quelle cruauté d'un implacable Dieu. Si loin des jours royaux et pavoisés de joie, soleil tel que les anciens soleils flamboient, et tes cheveux en fleurs épouvantent mes yeux. Parmi le deuil, hélas, et les ombres tombales, que me veux-tu, sourire impérieux encore, qui fait se réveiller avec un sursaut d'or, le prestige menteur des aubes triomphales? Ouais, tes lèvres m'étaient douces près de la mer, et sur la fauve grève où dormaient les carènes, gonflaient d'un chant si pur les conques des sirènes, que des oiseaux nageaient autour de toi dans l'air, et que le souvenir des ailes éployées palpite en mes regards éblouis. Oh, rayon éteint, voile disparue d'aigle et d'alcyon, voix morte désormais sur des lèvres souillées, voix morte pour moi seule vivante, je voudrais de plus l'entendre que la terre devint noire, et que la nuit sereine engloutit la mémoire de ta beauté semblable aux roses des forêts. Mais l'ombre décevante de ton corps hanté par les dieux importuns qui défendent l'oubli, la poignante fleur au calice pâli sollicite toujours ma bouche ensanglantée.